Dus e belang pa yega na un akuerdo ku Hulanda ta grandi, e nesesidat pa nos por sera e akuerdo aki ta grandi, esei ta e petishon ku nos a hasi tambe na e tim negosiador. Mi ta kontinuamente den kombersashon ku nan i awe mèrdia promé ku e reunion aki a konfirmá ku ya den nan konsepto ta nos ta na mas o ménos 99,9% i ku ta bezig ku e último ku e final touches nan di e negosiashon. Ora ku nan terminá e proseso aki, señor presidente, nos lo haya e final draft aki pa gobièrnu ora tuma su posishon i den e proseso ei gobièrnu lo bin bèk sala di parlamento pa kompartí ora e teksto, manera di bisa, literal di e Rijkswet i tambe di e lei. Pasobra, señor presidente, nos mester kòrda ku e struktura ta ku ta bin un Rijkswet riba supervishon finansiero ku tin, manera ta bisa, e konturanan mas den su generalidat i e parti spesífiko lo bin den un lei lokal ku ta e lei hoofd ku ta yama e Landsverordening Waarborging Houdbare Overheidsfinanciën. Esei ta e nòmber di e lei, señor presidente. I idea ta, ku manera premier Eman a indiká, ku despues di 3 aña di kumplimentu, ku bo ta phase out di Rijkswet, e lei lokal ta keda huntu ku e begrotingskamer. Dus lo bin un begrotingskamer na Raad van Advies, ku ora ta básikamente lo ta e pone e kontrol finansiero i esei ta nifiká tambe ku CAF su presensia tambe lo worden afgebouwd. Dus, señor presidente, esei ta manera di bisa, e struktura ku na momento aki ta konta. Ora ku nos bin bèk parlamento ku tekst literal i hay un indikashon di kiko ta pensamentu di parlamento pa ku e Rijkswet aki i asumiendo ku tin un mayoria di Staten ku ta di akuerdo ku e kontenido, e ora e lei aki i e, bon, e Rijkswet por worden entregá na Rijksministerraad. Dus Hulanda ku Aruba ta entregá e lei aki na Rijksministerraad i ora, segun e proseso hulandes, e ora ainda e lei tin ku bai Raad van State pa konseho i ora ku e advies bin bèk, e gobièrnunan huntu mester perkurá pa reakshoná òf sea hasi kambionan ku Raad van State ta proponé. Den e proseso aki, señor presidente, Aruba tambe tin su partisipashon i tambe parlamento lo tin su ròl pa garantisá ku gobièrnu ta aktua segun un mandato kla di parlamento di Aruba, señor presidente. Dus pa indiká un poko ku e deadline di 1 di mei, ya den prensa a wordo diferente diálogo ta wordo riba, argumentonan ta wordo riba ku gobièrnu no a kumpli i ku, por ehèmpel, gremio ta bisa ya mester perkurá pa yega na interes abou. Nos ta di akuerdo ku esei, señor presidente, nos ta aktuando konforme spiritu ei tambe, señor presidente, pero e hecho ku no a yega na entrega di Rijkswet per 1 mei, señor presidente, no ta kulpa di gobièrnu aktual, pero tampoko di gobièrnu anterior, simplemente e proseso aki ta un proseso ku ta tuma su tempu i ja, atrobe, manera mi a menshoná, e tim ta indiká ku desde e inisio e 1 mei ta un fecha hopi ambisioso, pero nos a kumbiní i nos a duna señal aki klaro tambe durante e bishita di staatssecretaris ku nos ta hasi nos máksimo empeño pa entregá e parti ku ta toka Aruba promé ku 1 di mei, pa asina ei nos mustra e seriedat pa ku yega na un interes mas abou, señor presidente. Ora ku nos wak den su totalidat e besparing ku pais Aruba por hasi, refinansiando e debe kompleto aki na mas o ménos 3,4%, señor presidente, nos ta papiando di sumanan gigantesko ku nos por invertí bèk den nos pais. Nos ta plaka ku tin ku bin bèk pa nos invertí, sea den enseñansa, den mehorashon di poder di kompra, den kualke otro benefisio pa Aruba, pero nos mester perkurá pa esaki sosodé, pasobra esaki ta e kaminda ku nos por krea espasio finansiero pa duna bèk na nos komunidat, señor presidente.